utama 1 dari 2. Assistant, folder, Play Store, music, pilih navigasi, utama, tombol. Layar utama 2 dari 2. Quick stop, menggeser. Ketuk 2 kali untuk mengaktifkan. Ketuk 2 kali dan tahan untuk tekan lama. Pengaturan. Ketuk 2 kali untuk mengaktifkan. Pengesahan dan accessibility. Lintasan dan aksesibilitas. Ketuk 2 kali untuk mengaktifkan. Aksesibilitas, accessibilities, di luar daftar. Ketuk 2 kali untuk mengaktifkan. TalkBack. TalkBack. Step on the layer. TalkBack. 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 Gunakan TalkBack. Nyalakan. Nyalakan. Gunakan TalkBack. Ketika TalkBack. TalkBack nonaktif.